لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. Bann frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver, nou pou kontign aprann konsernan karakter Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam e sertenn de so bann labitid. Alor, dan nou dernie leson, nou ti koz enn tipe an detay konsernan limilite Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki li swa vizavi bann dimoun an zeneral, vizavi bann sahaba, vizavi so fami, mem vizavi bann zanfan. Azordi, inshallah, nou pou koz konsernan bann lezot kalite inportan ki ti ena dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e li inportan pou nou devlop sa bann kalite la dan nou osi. Se ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun ki ti bien zenere. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti avar, li pa ti enn dimoun ki ti kontan get zis pou li tousel, me li ti enn dimoun ki bien zenere. Le sahabi Jabir radiallahu anhu, li dir, ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء قط فقال لا. Zame kikenn finn demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam enn kiksoz, e ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li non. Setadir kan li dan dispozision Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir kikenn non, kan li finn demann li enn kiksoz. Petet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mem, li an bezwin de sa. Me kan dimoun demann li, sitan li ti zenere, li pa get devan deryer, li ti pe done. Le sahabi Anas radiallahu anhu, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li mem ti meyer personn, li ti dimoun ki ti pli kouraze, e li ti dimoun ki ti pli zenere. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li mem li ti dimoun ki ti pli zenere. Se si bann dimoun, parmi bann dimoun ki ti ena dan so lepok, ti ena ki ti zenere, kone ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pli zenere ankor. Sa sete kalite ki ti ena dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Safwan ibn Umayya radiallahu anhu, li dir, serman lor Allah, le mesaze d'Allah finn donn mwa enn kantite kiksoz ki li ti lapersonn ki mo ti pli pa kontan. Setadir, avan ki li anbras Islam, dimoun ki li ti pli pa kontan, se kisannla? Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li enn kantite, li finn kontigne donn mwa ziska ki li finn vinn lapersonn ki mo pli kontan. Get sa sanzman drastik la. Fek la, li ti dimoun ki ti pli pa kontan. Me avek sa kalite ki ti ena dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam la, li fer sa mem personn la sanze, fer li pli kontan li tou. Li vinn dimoun ki li pli kontan tou. Pa zis li kontan li la. Li vinn dimoun ki li pli kontan. Alor, get sa bon kalite la, kouma li amenn bann bon rezilta. Alor, imazine, net imazinn si tou mizilman, zot ti ena bann kalite ki ti ena dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma sa din la ti pou propaze avek gran fasilite. Zordi, si nou trouv dan nou pei, ankor ena mazorite kafir, kelkepar nou an tor, nou pa an tor? Kelkepar nou an tor. Nou bizin aksepte ki akoz nou mankman ki nou ena dan nou. Nou ena boukou mankman dan nou, se pou sa ki bann kafir pa pe trouv bote de Lislam e zot pa pe rant dan sa din ki bien zoli. Si tou bann mizilman antie lemond ti pou pratik Lislam ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, pena dout ki zordi, malgre ki, alhamdulillah, Lislam an progre oubien pa an progre, Lislam pe pli, bann dimoun pe pli rant dan Lislam oubien pe pli kit Lislam. Alhamdulillah, pli boukou dimoun pe rant dan Lislam. Me li ti bizin boukou plis ki sa ankor. Li ti bizin boukou plis ki sa ankor si nou ti pou pratik nou Lislam kouma bizin. Raporte par Anas radiallahu anhu, li dir, Personn pa finn demann Lemesaze d'Allah enn kiksoz lor nom Lislam, exsepte ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn li. Sa ninport sa ki vini, li dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lor nom de Lislam, mo pe demann ou enn zafer, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe refize. Enn fwa, enn personn finn vini, e Leprofet finn donn li enn kantite mouton ki ranpli lespas ki ti ena ant de montagn. Alor, li finn retourn ver so pep e li finn dir, "O mo pep, aksepte Lislam. Sertennman, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn kalite donasion ki li pa per lapovte." Savedir li res done, ale mem li pa per lapovte. Alor, get sa personn la, sitan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn zenere vizavi li, li retourn ver so pep, parski lontan, bann Arab, ti ena boukou ki viv, pa dir kom bann tribi, be, an pep. Alor, zot ena diferan tribi. Alor, li retourn ver so tribi e li finn invit bann la pou rant dan Lislam pou kalite ki ti ena dan Rasoulullah, pou kalite ki ti ena dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena dout ki sa bann kalite la, se enn parmi bann rezon ki finn fer boukou bann dimoun rant dan Lislam, mem apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mem apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann bon kalite dan bann sahaba ki sa finn fer boukou bann kafir rant dan Lislam. Kouma nou kone dan Lislam, kan nou, kan bann mizilman al lager e zot gagn, zot fer viktwar, alor bann prizonie ki zot gagne, sa bann prizonie vinn zot bann esklav. Boukou sa bann esklav la, kan zot finn viv ansam avek bann sahaba, ansam avek bann mizilman, zot anbras Lislam. Alor, boukou dimoun ka koz lesklavaz. Nou, kan nou tann lemo esklavaz mem, nou pe mazinn sa bann nwar ki ti vinn Moris avek zot gro gro feray atase dan zot lame, dan zot lipie. E sa bann dominasion ki zot finn sibir, lerla mem ki kouma nou tann lesklavaz, enn move limaz ki vinn dan nou latet. Me kan nou koz lesklavaz dan Lislam, li pa kouma lesklavaz de bann Eropeen. Lesklavaz de bann Eropeen, sa se dominasion sa. Me dan Lislam, lesklavaz se nou azir kouma dimoun ar dimoun. Nou azir kouma dimoun ar dimoun, nou azir bien ar zot, e nou donn zot tou zot bann nesesite, e nou pa donn zot bann travay dir. Si travay la dir, nou osi nou bizin donn koudme. Sa se lansegnman de Lislam. E Lislam, li ankouraz osi pou liber bann esklav. Alor, seki inportan, se ki sa bann esklav la, kan zot viv parmi bann mizilman, kan zot get sa bann kalite ki ena dan bann mizilman la, alor boukou finn rant dan Lislam, ziska ki ena finn vinn bann gran gran oulama. Ena finn vinn bann gran gran, zot et kaptire, zot vinn kom bann esklav, finalman zot vinn bann meyer mizilman, ki zot vinn bann gran alim dan Lislam. Parmi bann karakter Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se so pitie ki li ti ena. Apar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti bien zenere, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena boukou mem pitie. Pena personn ki ti ena pli pitie ki li parmi bann dimoun. Raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti anbras Al-Hasan ibn Ali, e ti ena Al-Aqra ibn Habis At-Tamimi kot li, enn sahaba ki ti apel Al-Aqra. Alor, Al-Aqra, li finn dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Mo ena 10 zanfan, e mo pa finn anbras personn." Savedir, li finn trouv sa, savedir, enn zafer pa korek ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anbras so ti zanfan. Pena dout ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anbras so ti zanfan pou montre li lafeksion ki ena pou li, pou pitie ki ena pou li. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn get li, answit li finn dir, "Man la yarham, la yurham." Selwi ki napa ena pitie, Allah pa pou ena pitie lor li. Alor, koumsi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre sa, se zis bann dimoun ki pena pitie, ki pa anbras zot bann ti zanfan. Savedir, si enn dimoun ena pitie dan li, li bizin gat so bann ti zanfan, li bizin anbras zot, li bizin fer gate ar zot. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me li profite, li dir enn parol zeneral, selwi ki pena pitie li, li pena pitie dan li, Allah Rabbul Alamin pa pou gagn pitie pou li. Raporte par Anas bin Malik radiyallahu anhu, li dir, "Mo pa finn trouv personn ena pli boukou pitie lor so bann manm de so fami ki le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Anas bin Malik, ki li ti, li ti serviter Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li, li res dan lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti azir dan lakaz. Li dir, mo pa finn trouv personn ki ena pli boukou pitie lor so bann manm de so fami ki le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nou ti koz la, lafwa pase, nou dir ki enn dimoun, li bizin azir pli bien dan so lakaz. Fode pa ki tou dimoun andeor konn li enn bon dimoun, bien kalm, bien ena pitie, bien tou, me dan lakaz, dan lakaz, li azir kouma, bann dimoun ki koumsi pena pitie oubien pena mem lafeksion pou so fami. Okontrer, li bizin dan lakaz ena pli pitie pou so fami. Raporte par Anas radiallahu anhu, li dir, zame mo pa finn fer swalat deryer enn imam ki so swalat pli leze e pli konplet ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si li ti pe tann enn zanfan plore, li ti pe fer so swalat pli vit, afin ki zanfan la pa vinn enn fitna pou so mama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn deza fer swalatul fajr, e bann madam par deryer, e enn madam ladan finn amenn so ti baba. So ti baba inn koumans plore. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li lir, "Inna a'taynaka al-kawthar" dan swalat fajr. Sa pou zis li rakoursi so namaz pou ki sa plore de sa zanfan la pa vinn enn fitna pou so mama. Li normal, mama pe fer namaz, ti bebe pe plore. Mama ki pou panse? Mama so lespri kot pou ete? Pou dan namaz oubien pou dan ti bebe? Li normal, lespri pou dan ti bebe. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa get pou li. Me li get pou so prosin. Alor, pena dout ki enn imam, kan li get par deryer li, li trouv pli boukou dimoun pe asiz lor sez, hein, li pa fer enn long salat. Me si, kan imam pe get par deryer, li trouv tou bann zin. Lerla li fer enn long salat. Alor, enn imam, li bizin ena pitie lor bann dimoun ki par deryer. Me fodre pa, aster, enn tigit ki imam li long, sa kou la, bann dimoun plengne osi. Li malere ki de nos jours, koumadir, enn imam pa gagn drwa lir enn soura enn tipe long. Pena dout ki sa, li enn erer. Si nou konpar bann salat ki nou fer de nos jours avek bann salat ki ti ena dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor, nou salat pa reprezant nanye. Sa 10, 15 minit ki enn salat termine la, sa pa apel long salat sa. Sa pa apel long salat sa. Sa se bann salat ki bizin dir rezonab. Sa se bann salat rezonab ki bizin, okontrer, nou bizin satisfe ki nou bann imam ena pitie pou nou. Nou pa pe koz nou bann imam ki nou ena de nos jours la, hein. Nou pe koz dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn sahaba ki apel Muaz bin Jabal radiallahu anhu. Li fer namaz ar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mama Aisha, answit li retourn ver so tribi, li pe diboute, li pe lir soura Baqara. Enn parmi bann sahaba, linn trouv sa tro long, linn kile, linn fer so namaz tousel, apre linn ale. Bann dimoun dir, kisisa, dapre zot, li enn mounafik, parski li pe kit salat, li pe ale. Alor, sa finn al ziska kot linn al get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e linn rakont li kouma Muaz pe fer avek zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apel Muaz bin Jabal radiallahu anhu, e li finn reprimand li, li finn kriy ar li, pou ki li ena pitie lor bann dimoun ki pe fer namaz par deryer li, parski parmi bann ki pe fer namaz deryer li, kouma sahaba la mem, li travay lazourne, so travay dir. Ariv aswar, ki arive? Gagn somey, pa gagn somey? Gagn somey. Aster, mazine, Muaz fini fer namaz Esha ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre li vini, li pe lir soura Baqara net. Li pe lir soura Baqara net. Be, li normal, bann sahaba, zot ti bann imin. Alor, zot fatige. Alor, li al plegn avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek Muaz, "Eski to enn ki vinn fer fitna twa, o Muaz? Eski to enn ki vinn fer fitna twa, o Muaz?" Alor, lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn montre li ki bann soura bizin lir. E li montre li bann soura ki rezonab, bann soura kouma soura Al-A'la, soura Al-Layl, soura, par exanp, Ash-Shams. Alor sa pou salatul Isha, se koumsi enn paz dan Koran. Alor sa, sa se enn longer rezonab ki, setadir nou fer namaz Isha an zeneral. Alor, sa se kalite ki ti ena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem dan ibadat, li rakoursi li pou sa pa vinn enn fitna pou sa mama la. Raporte par Malik ibn al-Huwayrith, li dir, mo ti vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avek enn group personn depi mo tribi, nou finn res kot li pandan 20 zour. Sa, zot tou, zot sorti depi zot landrwa, zot vinn res kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pandan 20 zour. Li ti enn personn ki ti ena pitie e li ti enn personn dous. E li pe rakont kalite ki ti ena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se ki li ti enn dimoun ki ti ena boukou pitie e li ti bien dous avek zot. Kan li finn trouv ki nou finn anvi zwenn nou fami, li finn dir, "Retourne e al res avek zot fami, ansegn bann la din e fer salat." Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, yani, be, li konn bann dimoun ki otour de li, pandan 20 zour, bann la kit zot fami, zot vini, tou dimoun sa, zot ena enn anvi retourn ver zot fami. Alepok, pa ti ena portab, pa ti ena wifi, pa ti ena nanye. De nos jours, toulezour, kapav pe call, pa zis call, aster nou video call tou, kouma se. Malgre sa, nou plengne mem. Kan nou pe gagn pou fer video call, nou plengne, nou pa plengne. La osi nou plengne. Bann la pa ti ena, non. Pa ti ena nanye, me selman zot pa'nn plengne. Zot pa'nn plengne, zot pran pasians. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fini trouv sa dan so bann sahaba. Alor, li mem par li, li dir bann la, ale retourn ver zot fami aster, 20 zour zot aprann, ale, al ansegn zot fami seki zot aprann konsernan din, e fer salat, parski sa, salat, pena dout ki se samem ki ed bann dimoun pou tir zot depi dan tou bann nwarte, tou bann problem ki zot pe fer fas. Raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ena pitie, pena personn ki ti vinn kot li, exsepte ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe promet li e li ti pe akonplir so promes, si li ti ena kitsoz la kot li. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti toultan dimoun ki ti ena pou pli boukou pitie. Si kan li ti ena pitie, li ti pe fer atansion ki Allah fer sertenn ibadat vinn faraz lor nou, alor li finn kit sa bann ibadat la. Li ti kapav fer li, li ti pe rod fer li, me selman li kit li ki fer, pou ki Allah pa fer sa ibadat la vinn faraz lor nou. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, li ti pe arive ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe deles enn aksion, malgre ki li ti kontan fer li, savedir malgre ki li kontan fer sa ibadat la, me li deles li ki fer, li dir zis avek lafreyer ki bann dimoun osi, be, zot met sa an pratik, e alor sa vinn obligatwar lor zot. E si bann dimoun koumans met sa an pratik, tansion gete, Allah fer sa vinn obligatwar. Alor, parmi nou ena salat tarawih, salat tarawih ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti sorti enn zour, de zour, trwa zour, li sorti, apre li pa finn sorti. Kifer li pa finn resorti? Li per atansion ki sa salat la vinn obligatwar. Me apre so lamor, Omar radiyallahu anhu, li trouve ki lalwa pa pou sanze aster, li ena mem ki li reintrodir sa salat la, alor sa salat la, li enn sunna, li enn sunna ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvi met li an pratik, me ena enn rezon ki li per, li pa finn met li an pratik. Kan li finn mor, sa rezon la finn anleve, alor sunna la li res, sunna la li reste, alor akoz sa ki li finn introdir sa salat tarawih an jamaat, malgre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer li toultan an jamaat, me li'nn rod fer li, li'nn koumans fer li. Sa, sertin dimoun dir sa bida sa. Nou dir non, zame li kapav bida, parski bida se enn kiksoz ki ni Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, ni bann sahaba finn fer. Enn fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, e enn fwa ki bann sahaba finn fer, li nepli bida. Li nepli bida. E mem si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti fer si, nou dir, mem si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti fer si, e Omar radiyallahu anhu ti introdir sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin." Trap mo sunnat e sunnat de mo bann khulafa. Alor, parmi bann khulafa, se Omar radiyallahu anhu. Imazine si Omar radiyallahu anhu finn introdir enn kiksoz, bann sahaba inn aksepte sa. Alor, li vinn enn kiksoz ki form parti dan din oubien non? Pena dout ki form parti dan din. Me Omar radiyallahu anhu, li pa pou invant kiksoz par limem. Li bizin pran sa kelkepar depi Koran oubien depi sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, seki li finn ansegne la, se pa nanye ot ki so konpreansion lor aksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann kalite nob ki ti ena ankor dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun ki ti bien onte. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun ki ti bien onte. Laont an limem enn Enn gran kalite sa, enn bon kalite terib sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir laont, li pa amenn exsepte dibien. Sa si enn dimoun ena laont dan li, sa kalite la, li pa amenn kiete? Exsepte dibien. Savedir, si enn dimoun li ena laont dan li, fodre pa nou dir, "Ey, to tro onte twa." Non, okontrer, nou ankouraz li dan kiete? Nou ankouraz li dan sa kalite la, parski sa kalite la, li enn bon kalite ki amenn dibien dan dimoun. Raporte par Abu Sa'id radiyallahu anhu, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti ena pli laont ki enn zenn fi ki zame finn marye, ki dan so lasam. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann tifi, bann zenn fi, zot pa ti kouma bann tifi ki nou ena zordi zour, pe sorti lor sime, pe galoup galoupe, pe zwe zwe, pe sot sote partou partou. Non. Oubien mem pe galoup deryer bef, sa non, pa ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann tifi ti ena kalite tifi dan zot. Zot ti pe res kot sa? Dan lasam pli andan. Zot ti pe res dan lasam ki pli andan. Zordi, se nou lanvironnman ki, vedir, pe, ou kone, se a imitasion de bann Eropeen, bann Amerikin, bann Indien, tou bann fim ki bann dimoun gete, sa ki pe fer nou bann tifi vinn gagn bann kalite kafir dan zot, bann kalite zom tou dan zot. Pa zis kalite kafir ki nou bann tifi ena zordi. Zot ena mem bann kalite kiete? Bann kalite misie. Zordi, boukou, boukou bann menaz pe kase akoz ki fer? Pena enn misie lakaz, ena de misie lakaz. Li pa pou marse. Hein? Boukou menaz pe kase akoz sa mem. Alor, sa bann ledikasion ki bann koufar finn introdwir la, li parmi bann koz, li parmi bann koz ki fer nou bann tifi vinn misie. Alor, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann tifi, sete bann tifi ki ti pe res dan zot lasam. E sirtou si enn tifi zame inn marye, li res pli andan ankor. Ziska ki ena bann dimoun, zot kapav konn enn personn bien, zot pa mem kone si li ena, pa pou mem kone si li ena tifi. Parski tifi la kot reste, res andan. Fodre, vedir, bann, sepa misie la, papa la, li dir li, be, mo ena enn tifi, eski to interese pou marye avek mo tifi? Be, kan pe propoz li pou marye ar so tifi, lerla kone kiete? Lerla kone ki ena tifi. Ena bann gran, gran zelev, pou bann gran, gran alim, kan sa bann alim la inn trouv ki enn zelev serye, alor, zot propoz bann zelev la pou marye avek zot tifi. Lerla ki li al kone, hein, oustaz ena kiete? Ena tifi. Zordi zour, li lekontrer, kan kone oustaz ena tifi, lerla li al pran leson. Pa manti. Me alepok, non. Alepok, bann la ti sinser dan zot rod lakonesans. Alor, kan profesionel trouv bann bon kalite dan sertin bann zelev, zot propoz bann zelev la pou marye avek zot tifi. E seki bann oulama raporte, sa bann gran zelev la, se bann zelev ki zot, se bann alim mem sa. Li dir, kan li marye ar sa tifi la, sa tifi la, so konesans, li parey kouma so papa. Atansion, zelev la pe krwar, be, li enn gran zelev, sa, li pa al ansegn tifi, be, profeser la. Profeser, so tifi, li osi enn alim, li osi enn alima, li osi enn alima. Sa, li kan pe res dan lakaz, dan so lasam. Li ki pe fer? Li pe aprann konsernan so din. Li pe aprann konsernan so din. Sa, bann alim, zot pa ti pe, be, les zot zanfan vinn jahil, me zot ti pe ansegn zot zanfan osi. Zot ti pe ansegn zot zanfan osi, pou ki bann la osi zot ena lakonesans. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so laont ki ti ena dan li, li ti ena pli laont ki enn tifi ki zame finn marye dan so lasam. Kan li pa ti pe kontan enn kiksoz, nou ti pe fini konn sa par so fizionomi. Savedir dan so figir, nou fini kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pe kontan. Li pa pou dir li. Sitan li gagn onte, li pa pou dir. Ou vinn kot li, ou pe deranz li. Li pa pou dir, "Wi, ou pe deranz mwa la, ale." Li pa pou dir sa, li. Parski li gagn onte pou dir bann parol parey. Me dan so figir, sa fini aparan. Alor, tousala se pou montre bann bon kalite ki ti ena dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ena dot ki bann kalite ki bizin ena dan enn personn, nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti dimoun ki ti ena pli bon manier, pli bon karakter. Alor, ena ankor plizier bann kalite tre inportan ki, inshallah, nou pou vinn lor la, parski bann kiksoz la, li inportan. Se samem ki nou manke de nos jours. Hein? Get par exanp, langaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zordi zour, boukou dimoun, zot langaz, se enn langaz vilger. Enn langaz kot li pa konn koz bien, bann bon parol pa sorti dan so labous. Hein? Pena douser ditou. Alor, langaz enn dimoun, li tre inportan sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, "لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا لعانا ولا سبابا." Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, so langaz pa ti obsenn. Savedir, zoure pa exist sa. Mem bann gro mo pa ti exist. Bliye zoure, mem bann gro mo pa ti ena. Savedir, dan langaz enn personn, fodre pa ena bann gro, fodre pa ena gro mo. Li malere zordi zour, parfwa nou tann bann madam, bann tifi, dir bann gro gro mo. Me sa, li pa'nn vinn koumsa sa. Se fodre dan lakaz, fodre zot tou ena sa bann vilin manier la, pou ki parfwa zanfan dir bann gro mo. Parfwa bann zanfan pe dir bann gro gro mo. Alor, parfwa, fodre ou trouv bann dimoun pe marse lor sime, pe koz for for, pe zour touzour, bann zafer normal. Alor sa, sete pa kalite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so langaz ti langaz pli dou ki kapav, pli bon ki kapav, pa ti ena bann langaz obsenn. Pa ti enn dimoun ki ti pe avoy malediksion, tou zafer, ti avoy malediksion mem. Ena dimoun sa, kouma ou mark li la, malediksion lor twa, Allah pou desann so kahar lor twa, tou malediksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti enn dimoun ki ti pe avoy, gete, malediksion. E ni li ti pe zoure, ni li ti pe insilte dimoun. Ni li ti pe zoure, ni li ti pe insilte dimoun. Alor, sa se bann kalite nob ki bizin ena dan bann mizilman pou ki, lerla nou montre bote de Lislam. Met enn biyon, enn dimoun, mashallah, so zoli sob lor li, so labarb tou bien korek, hein, so sivone tou lor latet, apre li pe zour bann gro gro fler lor sime. Kan dimoun pase get li, mizilman pou get li, get li ba. Bann kafir kan get li, get li, "Eh, get sa bay la ta." Hein? Alor, fer li onte, pa fer li onte? Aster mazine si enn madam avek so zilbab tou, avek so zilbab, parfwa met so palta tou, li pe sit sa bann fler la. Met mazinn enn kou sa, met vizionn sa enn kou, ki kalite vilin li vilin. Vilin pa vilin? Me li extra vilin sa. Ofet, tou dimoun ki fer li, li vilin. Me pou sertin dimoun, li vinn pli vilin ankor, parski tou kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne, ou fer lekontrer, li vilin. Tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne, si ou fer lekontrer, li vilin. Aster mazine si ou pe montre swadizan ou enn dimoun ki ou ena, ou pe sot dan laport masjid, apre ou pe zoure. Me ki lexanp ou pe done? Ki lexanp ou pe done? Oubien ena parfwa dimoun, sitan zot koler for, zot fini koumans lager dan masjid mem, dan masjid mem zot koumans zoure tou. Alor, sa se bann dimoun ki zot lwin avek lansegnman Rasoulullah, zot lwin avek lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si enn dimoun toultan li kontrol so lalang, zoure pa pou sorti. Me si toultan li abitie zoure, lerla partou, mem dan masjid, li pa pou gagn onte pou li, li pa pou gagn onte pou li zoure. Alor, nou, etan bann mizilman, nou bizin konn kontrol, nou bizin konn kontrol nou lalang bien, e nou dir touzour bann parol dou, bann bon parol. E kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si ou pena koze, res trankil, bay. Si ou pena koze, res trankil. Alor, inshallah, dan nou bann leson ki pou swiv, nou pou ena ankor kelke bann kalite karakter. E lerla nou pou terminn avek sa parti la. Sinon, lerla ena ankor bann lezot pwin inportan ki nou bizin kone konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann ki Allah Rabbul Alamin, li fer nou met bann kiksoz ki nou aprann an pratik. Ki Allah Rabbul Alamin, li koriz tou bann move kalite ki ena dan nou, li sanz li, fer li vinn bann meyer karakter, bann meyer kalite. Ki Allah subhanahu wa taala pardonn nou pou tou bann mankman ki ena dan nou. Ki Allah subhanahu wa taala, li ed nou pou nou vinn bann vre swiver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah subhanahu wa taala, li pardonn nou, li ena pitie pou nou e met nou dan so jannah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.